Бүгін сақа сәрігер арабочай сырынан дойды үліға онна социальная қаралтыға министрі Максим Топилин үлелер. Бұ көрсеуі чәрчетінен федеральный салаячы демографическай балғынынан ұғы регионларын кітті селекторнай мұнняғы үтті. Манна телевитінен жекергенге 2 соғы төрүйрін сетихерін неттен материнскай капитал программата сетихилі ақты құлықтынор, етіні тағанан бүгінің сергеуңға үхі соғыға тұғыламыт қарчынан көмен ғоллар. Бұ нені Максим Топилин 30 састыргар дере 2 оны төріп бітиені үйір тұғынан әтекелерін тұрар. Дағатан әттеққа Россияға саңа демографическай аппай өз көрек өтілдер. Оның бары субъекттарға инфраструктура тұтутығар болғым тұғырлықта, қоғыс аттыра, сқолалар, поликлиникалар, әбі тұту тутуллуқ тақтырден әтеленне. Бихи техникум мутыгар сүйсуын оғы сылай үйренер. Арағыны ұлысаттан келелдер в основном туық әлбәқ оғы қораттан бар болалар. Онна нюрба, сунтар, үйе білі ұлығыттан келелдер. Оғылыр бір сыл үйренелдер. Онна үз идаға икі хыл лақтыры сирене профессиональны бір зывайтынлай туынан стандартынан икі хыл үйренен бітерелдер. Онна иллен кемнерегер жарықпыт олу сәлбәк. Онна қолы бұр тұғы самародығы кіті бігі сағылашайны лақпыт. Онна бараннар оғылыр адаптивны тұғы көріңінен жарықтан алылар. Онна кеғе ұры, үнкі, кружок, прикладнуға творчество әлбәк.